Sanctuary Bible Church utshadile mayibongozi bathandekayo cela ibandla lidibanise izandla
Because protector is people that are very, very, very powerful. Now, what I'm going to show you are the things that people switch on us when we are in trouble. Amen. Yeah, the secretary is in the best school and to the point that it's already there with the protector. People switch on us with please. Job. Amen. Unfolded I too. Umqala umthole kuba athi malizothetha ukuthi umphakathi uzothetha. Number 2, ngokuya webhizi leqala bayibizile uJonas but abanye bethu babengekho. So lokho nabona icapacity yexesha as much as it was a great gathering because of the problem but lokho ngondizayo engqondweni yami le-picture so, don't have that problem and look what would this time that your brothers are with your Bible? They know who these are many times they are in this level. Amen. But I tell I can't figure in doing a place of namhlanje ndiyafika ndikhonaniselele angabobana nolini andifithiko enzeka kubo. Amen. Cela simhlabeni igezana umfundisi igama lam bathandekayo ngusiyanda igama ngoba salisami ifana kaThixo nditshatile unkosikazi wamakhaya ehamba naye namhlanje khona umama usasa. Hallelujah. Thank you so much. Without wasting any time, let us follow this with the course. We want to Daniel chapter number 1, verse number 8. Wow. Chairman Dadam posted a Jonas. I am so emotional because God and the excellence and consequency I think God will be all the things to this team. I am uncritical for put us to be full of I am the asking speechless state of the hotel. The change and Mamen and Chicoa that is following from the cool and happy principle. Amen. That we bless the Lord for spending abafundi leyo phakathi kwethu but ekufundeni kwabo ngakuThixo basambona njengoThixo. Cela sibazamele ngezandla Thank you so much. Let us see verse number 8. No, okay, if verse number 1 so that sikwazi ukufunda the context as well. Daniel chapter 1 verse number 1. So let us read Daniel chapter 1. Ngomnyaka wesithathu wokumkani Yehoyakim ukumkani wakwaYuda kweza uNebukadnezar ukumkani waseBhabheli eYerusalemu wayigqila. Inkosi yakunikela uYehoyakim ukumkani
wakwaYuda esandleni sakhe nenxalenye yempahla zendlu kaThixo awazithwalela ezweni laseShinare endlwini yoThixo wakhe. Impahla ezo wazingenisa endlwini yobuncwane boThixo wakhe. Verse 3. Wathi uKumkani u-Ashpenazi umthetheli mathelwa akhe makazise abakonyana bakaSirayeli nabembewu yakwaKumkani nabakumawaba abantwana abangenasiphako abanomkhitha ababuqiqileyo ubukumkani bonke abanokwazi abanokuyiqonda bayazi into abafanele ukuma ebhotweni lokumkani abafundise incwadi nolwimi lwamakeledi. Ukumkani wabamisela umamkeliso wemini ngemini yawo ekudleni kokumkani nasewayinini ayiselayo ukuze bondliwe iminyaka emithathu. Bathi ekupheleni kwayo beme phambi kokumkani. Ke phakathi kwabo abo kwaye kukho abakonyana bakaYuda inguDanieli noHananiya noMishayeli noAzariya. Umthetheli Matena wabathiya amagama. uDanieli wamthiya elokuba nguBeletshathare, uHananiya elokuba nguShadraki, uMishayeli elokuba nguMesheki, uAzariya elokuba nguAbednego. Verse 8. Ke kaloku uDanieli wayegqibe enhliziyweni yakhe ukuba angazigcolisi ngokudla kokumkani nangewayini ayiselayo. Wacela kumthetheli Matena ukuba angazigcolisi. Verse 9. uThixo wenza uDanieli ukuba afumane inceba nemfesane phambi komthetheli Matena. Verse 17. Verse 17. Abo bantwana bane uThixo wabanika ukwazi nokuziqonda incwadi zonke nobulumko. uDanieli waba nokuyiqonda imibono yonke namaphupho. Ekupheleni kwensuku abethe ukumkani maze baziswe ngazo. Umthetheli Matena wabangenisa ke phambi koNebukadnezara. Ukumkani wathetha nabo ukuba bonke bephela makufumanekanga banjengoDanieli noHananiya noMishayeli noAzariya bemake bonke phambi kokumkani. Ke kuzo zonke indawo zobulumko bokuqonda abezibuza kubo ukumkani wabafumana bebadlula ngokukalishumi zonke izazi nabakhwitshi abasebukumkanini bonke. Ke kaloku uDanieli waba lapho kwada kwangumnyaka wokuqala kaKosheri ukumkani. Thank you so much. Nkosi nasikelela ukufunda kwezinyanga ngokukhulu phakathi. Amen. Namhlanje apha sizothetha ngomcimbi esinikwe isibonelo kaKhosa, the power of purity. Amen. Mna-ke ngifuna ukuvela ngale ndlela lithi purity is the foundation for kingdom impact. Yes. Kule ndawo sigqibofunda kuyo sifumana imali that is very interesting because kuxa ukumkani uNebukadnezara efike eYerusalem wathimba isizwe sikaThixo kwakunye nempahla yendlu kaThixo wenza nayo eBhabhiloni because ithimbe wonke umntu kwakunye nabantwana babo.
abantwana babo ke abakunye naba sibavela kule ndawo xa thina besifunda iBhayibhile. Because iBhayibhile kwakukhona phakathi kwabo aba be-Royal House. Then babale ke babo enguDaniel, inguShadrach, ingu-Abednego, inguMeshaki. Noba ke amagama abawanikwe pha ababathathu. Isekhona na. Lento ngoku ithi ke ngoku iBhayibhile xa ithethayo bathi xa besiza ukumkani wathi kubo abo ebayalele oAshpenazi umthetheli wabantu abo wathi makakhethe phakathi kwabo. Yabona ke iyangixabulisa ke lento yokuqaphela ukuba the enemy of the kingdom of God is very clever. Yabona uSathana is very clever in such that the principles uThixo azidesignele to advance his kingdom, uSathana uzibona qala azisebenzise. Lolo Yesu uthe wangqina esenza umzekelo wathi abantwana belilizwe are more wiser than the children of the kingdom. Because kweqapheleyo ukuba uSathana izinto uThixo ezinamandla azimisileyo ukhawuleza zibambe zisebenzele yena. Enye yezinto apha ezibasiza ukuqhubeka ndifuna sibone ukuba utshaba luye lwasebenzisa eziphi strategies. Kwabe sele kuvela uDaniel esebenzisa what God has given to him that is powerful to counter the strategies eziseneneni. So number one, utshaba apho luye lwalumka khona kuyabonakala ukubana ngaba liyayazi ukuba if you want to have a winning team, you must have the winning people. Because a team is made up of people, of individuals. So each and every member of the team determines the strength of the team. So uchaba kuloqala lenzileyo liye lwathi kwaba bantwana bonke bakhoyo sakuphathela nje. I want you to go and search out for the best among them. Uthi ndifuna bangenaziphako. Uthi ndifuna nabantu ukugcisa nobokuzazi izinto. Abangabembewu yobukumkani. Uthi nize nabo ngaphambili. It's no wonder why in our Christian faith we have lost so many best people in the kingdom. Abantu besingafasi baxa bevela sithi wow, if uThixo can raise such a person, inene there is hope for the kingdom of God. But sesajongile njalo sasuka sabona the ability and the giftedness uThixo abanikeze yona bejika besebenzisa against God. Sibonile uThixo abantu beqala bengena kwifield of science benothixo kodwa bathi xa bengena nzulu utshaba lwabajika sabava sebethetha nge-science against God. See, we have seen the best preachers. Abantu bethi xa bethetha amadoda sithi nene izulu liyakwazi ukwenza. Kodwa namhlanje they are the ones abamobilize i-podcast only to talk against the faith ebebeke bayishumayela before. It's amazing that abantu begcwalisa amahholo ene-national impact kodwa namhlanje are the ones abamileyo bathi lo Yesu akekho. Because the enemy is sebenzisa the same strategies. Because the enemy always takes what was best for God. Ayijike isebenzele yena. So we bring the best. Number two, apho Sathana ndiqaphisa khona xa lijongele ndawo is that uthi aba bantu aba xa nizabazisa kukumkani, they must have the ability to stand in the palace before the king. Because before uthathe umuntu kwenye position, umse kwenye position, kumele qala kube
kwakunye nale ndawo azobekwa kuyo. Mandiphinde. Ukuba umuntu uzosuka from one level asiwe kwenye level, kufuneka athi kulaa level yokuqala kubonakale iimpawu ezikhoyo kubantu abakule level yesibili. Otherwise, ukuthatha umuntu kwi-level ethile umzise kwi-level engakhange ibonakale kuye before azofika, it's an error. Because endaweni yokuba abe yi-solution kule level abekwa kuyo, he becomes a problem. Endaweni yokuba abe yi-reliever, he becomes a burden. Because kuthathwa umuntu ongalungelanga ukufaka kwindawo ethile, xa efika kuloo ndawo waza ne-atmosphere yalaa ndawo ebesuka kuyo. Jonga abantu abaphume liphulo, abaqokelela abantu abahlala ezitratweni, abalala phandle naphantsi kwebhroho, as much as besenza umsebenzi omhle, kunento abangayenziyo, abamthathi namhlanje phaa bazomfaka endlini. Kuqala phambi kokuba bazofakwa endlini, funeka kuqale kudilwe naye mentally, uprepherelwa le ndawo azobekwa kuyo. Because if as much as ubumvela, as much as you are moved by compassion, uba umthatha enjalo uzomfaka endlini yakho, into oza kuyibona, uza kubhaqa laa ndawo ebehlala kuyo imanifesta apha kule ndlu yakho. Uzawubhaqa ukuba ebehlala esitratweni, uzawusuka afune ukwenza indlu yakho ibe ngathi sisitrato. Jonga, ndingaze ndingqubane nixabane ukuthi ungafani uba aka-appreciate uba ndimthathe engeyonto ndazombeka endaweni engcono, kodwa akafuni ukwenza ngale ndlela ndiyazi uba kwenziwa ngayo xa ukule ndawo. Kanti ayikuba akafuni, naye ngeba uyazama, kodwa yena le nto wena uthi ngumonakalo kuye is the home ground. Wena uthi nxa indlu yakho ikhangeleke ngathi uphantsi kwebridge, uthi indlu yakho ikhathalelanga, kanti yena xa efika indlu ngathi uphantsi kwebridge, kulapho khona zinto ezekhaya. Because engqondweni yakhe usenengqondo yomntu ohlala phantsi kwebridge. That is why uThixo phambi kokuba akuse kweminye inqanaba, into zakuyenza kuqala uqale a-created the mentality, a-created the character, the sunesis elungele the level uThixo akusakuyo. It's not enough to pray for promotion. In praying for promotion, you might as well develop the capacity. Some of us, we are eluded by izinto ezimelubasiza kuthi. Into abangebasiziphutule kungenxa into abasiyazifuna, kodwa thina asifunanga ukulungela zona. Jonga. How many people abathandazela umtshato? But when ufuna ungenisa kwinqanaba lomtshato kodwa ukapasi nesiduli, the magnet yomtshato is to master the singlehood. Akekho umntu ofuna uthatha umntu osele every relationship already, amthathe azomfaka kwi-relationship. Umntu serious ukhangela umntu who have mastered ukuphila without relationship. Because they have no masteration ukuphila without relationship. Uzawuyazi ukuba how to behave kule relationship. Because ingxaki yakho nawe uyamangala uba indlela endibukeka ngayo kwenzeka njani ukuba lo mtshato ubaleke ku. Ingxaki wena ufuna into
engasehla ungekayipasi le. I don't know what's the but to me, that's my problem when it comes to dating. I'm not trying to suggest anything, but I'm talking like personal opinion. Because in dating, it's a development of a relationship. But the problem, the more you get involved with relationship, the more their relationship will turn about. There's no man who can do postcards that is like that. Even now, once you have a serious relationship, you are not the person about your side. Because where I am just a tattoo umhlobo wakhe. Ngoba ningachaya umhlobo wakho sele bango. Of relationships, you are creating more chances for marriage. You are joking. The more the relationships are multiplied, the further the marriage goes away from you. Grace and ability to master singlehood. Abantu abaserious abafuna ukungena emtshadweni ukhandela umuntu omasterishile singlehood. Because singlehood, oyimasternishile, it's a foundation for trust. That is why awuthanda umuntu ongathanda kwazi ukuba single na umazi. That is why ebusuku awulala. Awuthi uphuma na conference yokusebenza uyakhanda poster lo. Because your mass baloko uyohluleka ukuba single. So lena yothethelela izinto ilizwi likaThixo elingazinqineli ezobulumko ayisebenzele. Ngesekude ngoku but imali yakho awufuni uyenze lento yokuba single. Oba kusingle umuntu usemlonyeni but in reality you don't know how it is to be single. But kuwe if ufuna lento le ndawo ufuna ungena kuyo qale ube yiyo. Amen. That is why I'm going to say, I don't know to carry job and I don't want to because when you touch a one is the poor, I don't change and I will do the day. About that, Amen. Certain changes. I'm talking about because when I'm on the community, I is cheat. To achieve by giving him a better position. If ufuna umwachiche, miyeka establish the position akuyo. It is in the senza ukuthatha umuntu simbona uyohluleka kwenda wakuyo.
uzawuthi xa efika kule a-appreciate atshintshe. Umntu akatshintshwa by given much, but umntu utshintsha by ukuthatha isigqibo ukuthi kule ndawo ndikuyo I must excel. Because xa umntu umnika umbono uyohluleka kule level akuyo, into ezakwenzeka uzawusuka aveze kohluleka at a bigger scale. That is why thina sisothuka xa kugqitywa kodeni abantu sithi hayibo ebengathi uthobekile njengekakodeni. Uthembo watshintsha immediately, kanti akatshintshanga, ebesekaze ngathobekanga, kanye beswele ithuba lokuziveza. Xa umnika esohluleka kule level, uyambeka kwindawo apho khona zaba yihlekise kuhleki. Uba kahle kahle esi sisahluleka. So never try to change umuntu by giving him something. Kunabantu abesicinga uba bayamthanda uThixo as long as bengekaphangeli. Usizo osephangela masithi akubhizi thina ischedule zethu zithi hayi bethu ubani utshintshi akatshintshanga. Ebenzeka kade ngenantlizise emva kothina. Kodwa ebeswele ukuziveza ubunjani. Yimani ubeka into esandleni wavela uba ngubani. Kahle kahle wena une-pride wena. Kahle kahle ukakadekile wena. Kahle kahle ufuna uThixo wena. Ubungenathuba, ubungenachoice. Umuntu madala sinawumgqinela sithi nene uyamthanda uThixo. Ngumntu ofunde njengodokotela wayityekeza. Azawuthi noba ngezange ecaweni kungabikho nto mlahlekelayo. But in spite na-choose ukuze ecaweni. Graduator. Ungaba umhle kuphuthukana nabo. Bangabona icala uqala ungabi na-order. Babona icala uqala ungabi nabantu abaqhubekileyo. Kodwa ngexesha bengeka-graduate, icala beyezwa indawo yokuphila. Akatshintshwa by being given. That's why I'm saying, what do we calculate on those guys? Get up pressure as a data. Because the foolishness of dating is that umuntu vessel kind of afternoon born. And I vessel that way. When I level to we are people to the other city. After it's a bunch of lies. So what you want to watch that after has been the Baba Bata. You never date, and we are trying to date. But if you are the master of dating, you might just not forget about marriage. So this guy, he has to come with his child because Lunendlela Apokona, Luvele Lutate, the strategies that he the principles, Lukana is implemented, who satisfy and enjoy the yard. So then said the same thing, let me cater these guys, the best guys. Ukuzikhetha kwalo lathi utshaba mabachithwe amagama. In other words, uthi ke ngokutshaba make sure that you deal with their identity. Mabaphuthukane ngokuzazi babangobani. Because the identity, igama limele identity. So utshaba always kalufuna ukuba ne-walk over phezu kwabantu bakaThixo limenza bazilibale uba bangobani. And the xa ungazazi ungubani uzithengisa very cheap. Xa ungazazi ungubani bathengwa nangesavana. Xa ungazazi ungubani uthengwa nange-iPhone. Xa ungazazi ungubani uthengwa nange-Wii. That's why utshaba asinakwazi ukuthenga nge-Wii as long as azazi uba I am a very priesthood. Asinakwazi ukuthenga nge-CD as long as azazi uba
kuyona sefana wathi kulephela babayapha. Ubona njengoba ngoyinyawo. Ufuna baphile as if all is well. Bathi tshintsha lo magama. Tshintsha lo magama. Tshintsha lo magama. Because xa ephulukene ne-identity yakho ufana naphaya egadi le-Eden. Athi uThixo unenze ngokumfuzisa nomfanekiso wakho identity. Afika uSathane athi uba ke uthena mosha uThixo nofana naye. Because xa uphulukene ne-identity usoloko efuna ukufumana identity kwizinto that surround you. Abanye abantu they cannot define who they are apart from their achievements. Abanye abantu they cannot define who they are apart from their possession. Money ingekho, imoto ingekho, imali ingekho, who are you? But God identity yakho sizabhaka nawe uya kuThixo leqe emva kwezinto. Ushiye uThixo umnikazi wezinto. Because sizafuna uba izinto zize zenza wena. Kanti uyesu ubomi bomntu benziwa kubuninzi bezinto anazo. Ubomi bomntu benziwa kukuzazi uba ungubani apha kuKristu. Benziwa kukuzazi uba khona nje lathengwa ngegazi. Wonderfully and fearfully made by God. In background, yakho ayibuwe. Uthi tshintsha lo magama because ufuneka baphile impilo efana neyelizwe baleke emva kwezinto. Bezama ukuzidefine ngezinto abanazo. Tshintsha lo magama mabazilibale. IBhayibhile babatshintsha amagama. Kanti betshintsha amagama nje batshintsha abantu esele bezazi ukuba bangobani. Abayeka bathi ningawatshintsha amagama ningazifundisa ilanguage yamaqale articulate bathi kunento engasoze yenzeke. We will never live like those who don't have identity with God. Because purity, according to my definition, is to live a life that is consistent with your identity in Christ. When you live ubomi obudefine lento yiyo without about to tender, because namhlanje amakholwa esingawo my generation I cry for them because the only proof yokuba basindisiwe kukuba bathethe bona, but impilo yabo ayingqini. Because purity seeks the approval of God before the approval of man. Umundwele ilampilo ephila amehlo ajongise uThixo ukuba uThixo uthini phambi kokuba athi abantu bathini. But in generation young today igqwethile other way round. Eyona nto bayikhathaleleyo ukuba abantu bathini.
says you are. Public life is what man says you are. And the ego I told about is empty. I know. Because it will never have lasting impact. Because you get told about enough foundation. It's gonna man dilate you out. Now we understand the Lord of our souls usilwa la izikhundla. So ze usukubhaka usokhamayeleka usophela ukudukela kweminqala. Because awenza lokho ufuna approval esuka ebantwini. Because awu approval isuka kuThixo awubi namali. Because everything that approval it doesn't matter kwabantu bathini. Bangathatha bayakubeka back. Bathi uphila ukuhlala back. But if it is wena umuntu asafasana. Lona ayithatha isenama. Because uzawuhlala back. Bathi ikhathi yakho yakho. Until you come and you put it apart.
shuma yethu. Because bafuna ukwamkela ebantwini. They're exactly like the Pharisees. Kabayithanda ngamagama amakhulu. Kodwa impilo iproduce. Let us be that. They were found 10 times better than our person was there. Because by the time you have any treatment, you don't need a man. The best person for a man the one way, the one yet, I will purity. Even when you better tell a man that you have forgotten the presence Jacob, it's because the purity is present. If you can call back the purity, there is no one who can stand before you. If you be like that, you will be like Daniel of old. You will be promoted above all of them that were competing with you. The favor we can't allow, we even now in your palace. We don't have to compromise to gain favor from God. We don't have to compromise to gain favor with people. All you need to do is to uphold the life of purity. If I call any entire we are also Moses. We are all the Amandu who became something with God. And those who have upheld the way of purity. Moses understands God never covered our corner. But Moses, I'm telling you, it did not tell any coward. It's because he has resolved to live a life of purity. In the Bible of Moses, wow, that was already. But figure out the point of the demon. And the Bible, what do I want to look for? The other soul.
Fika le ndoda kaThixo ilahlwe ngabantu. Wahlala kwindawo yaseThopha.
awudingi nokuba ube nabantu abani-secure. Ngoba xa izinto zihamba kakuhle ngaba ndibethane ndikhuphane indumi wonke umuntu ufuna uba yinkokheli xa izinto ziflow. Kodwa a true leader lo sizawuthi xa sifika kwangqingeke sithi awukhathali na sitshabalala. Because a true leader is a leader by the number of solutions he has given. When ufuna uba ngukumkani yiphi inhlobo kaGoliathi. uDavid uba ngukumkani phethe inhlobo kaGoliathi. When ufuna uba yinkokheli yiphi inhlobo kaGoliathi. Unqobephi. Ziphi iimbambo zengonyama in the secret place. Ziphi iimbambo zengonyama in the secret place. Unqobephi wena. Because unkokheli ngumntu onqoba in the secret place. Awuphakanyiswa in the public. Because now unkokheli. Because unqobela abantu. Uzabanqobela njani xa iwahlule nawe in the secret? The secret you are being prepared for you uba unqobela abantu. Ibuhlungu into exesha lethu nangoku sithatha abantu abayisakeleyo sibabeke ngaphambili. Yiyo loo nto ibandla liya lisohluleka ngokohluleka. Because you can only produce what you are. You cannot cause them to live a victorious life. Kodwa nawe uyahluleka. Into wafela iimeko zafuna a true leader. Wasibona hayi thina besithatha nje chance. Esamkhambela uJafete. Kodwa uJafete yiza sikhokela. Because imfazwe ngoku idimanda i-truth. What am I saying? Let God be your audience for this kingdom. Awuvumela abantu bakumnqineze bakumlahle ngenxa yemali